اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر كل أمر عسير. رب زدنا علما. الباب الثالث, лъабабилеб баб, في بيان جواز إقامة المأذون, жиндие изну кьурав чи чӀезавизе бегьиялъул хӀакъалъулъ. Кинав изну кьурав чи? الناقص, камиллъичӀев, щвалде щвечӀев жеги варщичӀев. على مقام الإرشاد, цогидав нуха тӀовитӀиялъул, иршадалъул макъамалда, бакӀалда, ولو لم يبلغ, эв вахун гьечӀониги, درجة الكمال, камиллъиялъул даражаялде. Гьедин бегьиха. Камилав чи нахъа чӀанани, цинги дов нукъсан вугониги бегьулила муха. قال, абуна في الرسالة المدنية абулеб тӀохьода: لا يبلغ المريد, мурид щоларо درجة الكمال, камиллъиялъул даражалде, إلى أن يرى, эсда бихьизегӀан, في جميع عباداته, жиндир кинабниги гӀибадат-гӀамалалъулъ, عيبا, гӀайиб бихьизегӀан. Дов ГӀасаса ичӀал МухӀаммад вуха, МухӀаммад Ясубегун халатал чӀун вукӀарав чиха, гъо мехалъго. Дос абулеб букӀун гьанже гӀумрудул ахиралдаги: дица гьабурабщинаб гӀибадат-гӀамал дуца биччун босе абун живго тӀамунани, кӀиго шагьид кьун босизе гӀамал дида дир бихьулеб гьечӀо абун. КӀиго шагьид кьун босизе гӀамал дида дирго бихьулеб гьечӀилан. Гъоб кколеб буго гьанже гъозул камиллъиялъул гӀаламат. Жиндир кинабниги гӀибадат-гӀамалалъулъ гӀайиб бихьичӀого, чи камиллъиялъул даражалде вахунарила. وأنها لا يليق, وأنها, гьеб гьабурабщинаб гӀибадат-гӀамалги, لا يليق, рекъолареблъи бихьичӀого, إهداؤها, жиб сайгъат гьабун кьезе, إلى جناب الحق جل جلاله, жиндир кӀодолъи тӀадегӀанав хӀакъав Аллагьасул рахъалде. Жиб цинги сайгъатлъун, гьадиялъун кьезе рекъараб гьечӀолъи бихьичӀого, فحينئذ, гьедин бихьараб мехалда, يجد, эсда батула, معنى قوله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀул гьаб магӀна. بسم الله الرحمن الرحيم. من, гьев чи, عرف نفسه, жиндирго нафс лъарав, فقد, хӀакълъунго, عرف ربه عز وجل, гьесда жиндирго БетӀергьан Аллагь лъана. Гьеб кколаха жиндирго нафсалъул гӀайибги такъсирги лъарав чиясда БетӀергьан Аллагьасул тӀадегӀанлъиги кӀодолъиги лъала абураб жо. وهذا, гьаб, بعد اطمئنان النفس, нафс мутӀмаиннаблъун, бищун тӀасияб даражалде бахин кколаха итӀминанха, тӀадкъарабги малъарабги цинги кинабниги жо автоматически гьабулелъун нафс лъугьараб мех. До Саду ХӀажас МухӀаммадица до Сидикъил ГӀали эбелалда абунха, алъул садакъа кье хронически бугилан абунха, кьечӀо тезе кӀоларилан абунха. Гъодинаб нафсул мутӀмаиннаха, цинги тӀагӀат-гӀибадат гьабулеб, цинги гӀодобиччараб нафс гъодиналъун лъугьин. وهذا, гьаб, гьадаб макъам буго, жиндирго нафс лъараб мех буго кидал? بعد اطمئنان النفس, нафс гӀодобиччан, мутӀмаинналъун лъугьун хадуса, وتشرفها, гьеб нафсги хиралъун хадуса, بالإسلام الحقيقي, хӀакъикъияб исламалдалъун. فцинги لا يصل السالك, гьеб цинги сулукалде лъугьаралъун вугев чиха мурид щоларо, إلى هذه المرتبة, гьаб нафсул мутӀмаинна бугеб даражаялде, إلا بعد الصحبة الصادقة, битӀараб гьалмагълъиялдаса хадуб гурони, مع الشيخ الكامل, камилав шайхгун цадахъ. وبعد هذه المرتبة, гьаб даражалдаса хадув, нафсги мутӀмаиннаб лъугьун хадув, жиндирго гӀибадат-гӀамалалъул гӀайибги бихьун хадув, БетӀергьан Аллагьасул тӀадегӀанлъи кӀодолъиги лъан хадув, يستعد, гьев хӀадурлъула, لتربية طالب, тӀалибзабазе, муридзабазе тарбиялъе гьеб мехалъ хӀадурлъула, гьеб мехалъ вукӀуна гьев цинги хӀадуралъун. وللتوجه, цинги бацӀцӀадаб рекӀелаб, цинги таважжугь, муридасул чорокаб ракӀалдехун, цинги жиндирго рекӀелаб таважжугьалъеги хӀадурлъаралъун гьеб мехалъ лъугьуна. وأما قبل هذا, гьагъаб нафсул мутӀмаиннат лъугьиналде цебе, فمن قبيل, цинги خرط القتاد, цинги гьеб кколаха, цинги захӀматалъун бугеб жоялъул тайпаялдасан. БукӀунареб жо абулеб кколаха, خرط القتاد абулеб ккола, غير ممكن абулеб жоха. БукӀунарегӀан жоха. ЛъугьунарегӀан жо кколеб. Гьанже къатадил авле кколев ха, цинги зазил гъветӀил авле ккола къатадил авле ха. ХартӀ кколев вуго цинги харцӀиха. ХартӀил авле ккола ха, цинги харатӀа ккола жани къазабунал жоха. Хъархъил зазил гъветӀалда каратлъан гӀодобе квер гъой хӀухьолъе къазаби. КигӀан захӀматалеб бугеб? Гьанже гьедигӀан захӀматаб жо бугилаха, гьагъаб нафсул букӀине кколеб хӀал, нафс мутӀмаинабги лъугьинчӀонани, жинде тӀагӀат-гӀибадаталъул гӀайибги бихьичӀонани, Аллагьасул цинги нигӀматалъул макъамги тӀадегӀаналъун бихьичӀонани, цинги шайихлъи гьабизе лъугьин, гьеб бугила гьодигӀан захӀматаб букӀунареб жоха, гъайру мумкинаб жо ккола букӀунареб жо. Чияс цинги гӀицӀаб квер зазилъа цинги хӀухьолъе жани къазабулароха, къазабунги унаро. Гъо къазабил авле кколаха, заз дуда хъвазе гьукъун, цинги хӀунчизе гьукъун, цинги бихъизе гьукъун, бикӀанцӀизе гьукъун, тӀаса гӀодове хӀухьолъа зазилъа гъоркьа квер къазаби захӀматаб жо гьечӀи. Гьеле гьедигӀан захӀматаб жо бугила, гьеб букӀине ккола нафс мутӀмаинналъун нафсги лъугьинчӀого, жиндирго тӀагӀат-гӀибадатги гӀайибалъун бихьичӀого, цинги Аллагьасул цинги нигӀматалги кӀудиялъун бихьичӀого, цинги шайихлъи гьабизе лъугьин, гьеб жо бугила цинги гъайру мумкинаб жо. Гьеб ккола мин къабили хартӀил къатади, цинги зазил гъотӀода гъоркье квер къазабиялъул тайпа, цинги заз хӀунчизе гьукъун. Гьеб букӀунареб жоха, гьеб ккола гъайру мумкин. Ва мин къабили жазбил алами, цинги унти цӀаялъул тайпаялдасан ила нафси, жинго нафсалде. Жинцаго жуго унтизави ккола гьеб, цинги долде щвечӀого чи иршадалъе хӀалтӀи. КамиллъичӀого чи цо ишалъе хӀалтӀи. Кама фи аксари машайихил вакъти, нилъер заманалъул цӀикӀкӀунисел шайихзабазул хӀакъалъулъ бугеб гӀадин. Гьел ругила гьединаха цинги камиллъиялдеги рахинчӀого, цинги жеги сулукалдегицин байбихьичӀого, цинги шайихлъи гьабизе лъугьунха. Ва лайса гьаза, гьаб жо гьечӀо, илла иламу нафси, жинго рухӀалда унтизаби гурониха. Гьеб ккола нафсалда унтизабилан ккола цинги жинцаго живго чӀвайилан абулеб жоха. Жинца жиндаго унтизаби ккола гьеб. НагӀам, киниги, иза кана биизни шайхи. Гьадани камиллъичӀониги абули, нагӀам ккола, исключение ккола гьаб. Кинигилаха. Иза кана биизни шайхи. Гьадаб жо камиллъилелде, гьаб иршадалъул хӀалтӀи гьаби батанани шайхасул изнуялдалъун. Кинав шайхасул? Ал-камил, щвалде щварав камиласул. Фаиннагьу, гьев нукъсанав чи, хӀинаизин камиласул изну букӀингун цадахъ, гьеб жо ккола, хӀинаизин гьеб мехалъ тарбияту шайхи, дов камиласул тарбия ккола гьеб. Ла тарбияту нукъсанасул тарбия букӀунаро доб. Нахъа камила чӀани, досул бербалагьиялда гъоркье уна доб. Кидал, иза кана, дов камилав чи, гьав нукъсаналъун вугев чи, фаниян фи шай, жинго шайхасул фаналъарав. Цинги досда жанив арав ватараб мехалда. ХӀайсу ядуму лагьу, жиндей даимлъулеб куцалда, нисбату хӀузуригьи, хӀузуралъул нисбат. Ай, круглосуточно хӀузур кквезе кӀолеб макъамалда дов ватанани, гьадав нукъсанав чи. Шайхасул фаналъаравги ватанани. Сумма цинги къала абуна фигьа айзан, добго тӀохьода абуна Рисалатул Маданияталда. ВагӀлам, дуда лъай, аннагьу шан югӀтӀил камилу, камилас кьола, линнакъиси, нукъсанго вугесе, ал-ижазата, изну кьола, ли тагӀлими тӀарикъати, нух малъизеха. ТӀарикъат малъизе. Ва гьаза, гьеб, лайса бимунафин, данде кколарев жо гьечӀо, лил ифадати, цогиясе лъикӀлъи гьабиялъе, цогиясе пайда щвей ккола ифада. Вал истифада, муридас цин пайда тӀалаб гьабиялъеги. Истифада ккола муридасе босараб, муридас асухъа босиха. Ифада ккола шайхас досухъе кьей, ифада. Цинги нукъсанав вугонаниги, цинги камилас изну кьун букӀун тун хаду, лайса бимунафин, данде кколарев жо гьечӀо, лил ифадати, гьас муридасе жо кьеялъеги, вал истифада, муридас асаса жо босиялъеги данде кколарев гьечӀо. Цоцазда жаниб жо уна гьезул. Ай, лианна ядан накъиси, щай додин цинги гьечӀеб, щай гурелъул нукъсанлъиялда вугесул квер, ядул камил, нахъа вугев камиласул квер букӀиналъе гӀоло. Досул цинги наиб буго. Мисалалъе, предколхоз вукӀуна, досул цинги вукӀуна цинги бригадирилан вукӀуна, звеноводилан вукӀуна, гъолда релълъарав цоги управляющийилан вукӀуна, цинги гъов хӀалтӀулев вукӀуна лъил приказалда рекъон? Приказул приказалда рекъонха. Дозул гьабурабщинаб хӀалтӀи гьасул хӀалтӀи ккола, гьас гьабулелъун ккола. Гъодинан камилав нахъа вугонани, камилас жеги камиллъичӀев виччанги тун вугонани, жего нахъа чӀун, гьев нукъсанлъиялда вугес жинго шайихасулъ паналъаравги вугонани, дов нукъсанлъиялда вугев чи цинги даимго хӀузуралъул нисбат цӀунизе кӀолевги вугонани, гьеб лъабго-ункъо наниялда нахъа бегьула. Цинги, لأن يد الناقص, нукъсанлъиялда вугесул квер, يد الكامل, камиласул квер букӀиналъе гӀоло, щай, لأنه, гьев, واسطة, гьоркьов вугев чи вуго, في الجملة, хӀасилалъулъ, في ارتباط السالك له, дов сулукалда вугев чи гьасда вухьинавиялъе. Гьав камилав чиясда вухьинавиялъе цо пуланаб бакӀалда рикӀа-речӀа тана, рачӀарал чагӀи къабул гьаризеха. Дол гьасухъе кьезе вукӀинеха. Гьасда дол рухьинаризе гьоркьов вугев васитӀа вуго дов нукъсаналъун вугев чи. Цинги فمجرد المحبة. Гъодинха нилъер гьанирха цеги, яни, мисалалъе, гъо изнуги кьун таралъун вугев чиясда лъачӀунани, гъо устарасул паналъаралъунги гьечӀунани, гъо жиндирго хӀузуралъул нисбат цӀунизе кӀолевги гьечӀунани, дов изну кьурас нахъе жив вугил бищун камилавниги ракӀалде кканани, цинги жинго устарасул паналъичӀого досде претензияги объявить гьарунани, гъо уже кколаха щу? Уже муташайих ккола, автоматически лъугьуна гъосул муташайих. ШартӀал гьечӀищ? ГьечӀо. Цинги какичур гьечӀищ? Как гьечӀо. Гьагъаб цинги нукъсанлъиялда вугев чи изну кьунаниги, гьаб кӀиябго шартӀ гъосулъ батичӀунани, хӀузуралъул нисбатги батичӀони даимаб, устарасул панаялъунги ватичӀони камиласулъ, гьесул хӀалтӀи хӀалтӀилъун йикӀунаро. Гьанже فمجرد المحبة له, гӀицӀав, цинги гьав нукъсанасе жиндирго камилав устар вокьиялдалъун, يحصل له, досие щола, تربية النفس, напсалъе тарбия щола. ГӀицӀав цинги жиндирго дов шайх вокьанищ? Вокьана. Гьаб вокьиялдалъун цинги тарбия, гъоса жанир ругел цинги ахлакъазул цинги хӀасил тарбия хӀасуллъула. فلذا, гьелъие гӀоло, يلزم عليه, гьесда тӀалъула щиб? رعاية الأمرين فيه, гьесулъ кӀиго жо, кӀиго иш цӀунизе. أحدهما, цояб, محبة الشيخ المقتدى, цинги жинда цеве вугев, нахъчи вилълъанавлъун вугев шайх вокьи цо, والآخر, цойгидаб, الاستقامة, витӀун чӀей, في الشريعة, шаригӀаталъулъ витӀун чӀей. والتمسك, жинца кквейги, بالسنة السنية, тӀадегӀаналъун бугеб аварагасул суннат кквейги. Гьеб кӀиябго шартӀ къваригӀуна обязательно, цинги дов нукъсанлъиялда вугев чиясеги. Жиндирго шайх, шайхул камил вокьиги обязательно, цинги живго шаригӀаталда витӀун чӀейгиха, гьеб ккола цинги хӀузуралъул нисбат цӀуниги. فإذا لم يكن تقصيره, гьасул такъсир, къокълъи батичӀеб мехалда, في هذين الأمرين, гьаб кӀиябго ишалъулъ, истикъаматалъулъги, жинго цинги шайхул камил вокьиялъулъги нукъсанлъи батичӀонани, لا يحصل الضرر إليه, дов муридасе зарал бачӀунаро, щоларо. انتهى. لكن الإمام الرباني, гьададин бугонаниха, правила гьададин бугонаниги, нукъсаналъун вугев чиясе изну кьезе бегьулеб буго, иршадалъе дов чӀезавизеги бегьулев вуго, кӀиго шартӀалдалъун бегьичӀищха? Гьай, гьедин бугонанигилаха, لكن الإمام الرباني في مكتوباته, жиндирго мактубатазда, شرط, шартӀ гьабун буго, في إذن الناقص, нукъсанлъиялда вугесе изну кьеялъе, تأثير المريد, муридасе асар щвей, في صحبته, эсулгун цадахъ чӀеялъулъ. Ай, гъос таважжугь гьабунани, букӀине кколеб асар дов муридасе щолеб бугонани, цинги асулъ бугеблъун бугеб, цинги хӀал досда жани гӀакслъунлеб бугони гурого, бегьуларила изну кьезилан муха. وقسم, гьесги бикьун буго имам Раббанияс الإذن, изну, على أقسام, гӀемералъун ругел тайпабазде, батӀи-батӀи тайпабазде бикьун буго. وبين, баянги гьабун буго, نفع الإذن, изнуялъул мунфагӀат букӀин, للناقص, нукъсанлъиялда вугев чиясе, أيضا, додинго. Камиласе гӀадин, накъисасе кьунаниги изнуялъул мунфагӀат букӀуна. انتهى. وفي البهجة الثانية, гьаб бакӀалда ккана гьанже дов цебесе абзацалъ бицараб кӀиябго шартӀ. Цинги букӀине кколеб жиндирго хӀузуралъул нисбат цӀунизе кӀвейги, жинго камилав шайхасулъ паналъарав дов вокьаралъун вукӀинги, шаригӀаталъ истикъамат букӀинги, тӀаде щиб лъура гьас? Гьасул цинги гьасул таважжугь, гьасул цинги сухӀбаталъ муридасе асар щвей. Щолей гьечӀони гьав бегьуларо изнуги кьун тезе. Ва фи аль-Багьжати Санияталда буго, ва амма аль-изну лагьум, дол нукъсаналъун вугев чиясе изну абуни, мин жанаби хӀазрати шайхина Халид къуддиса сирругьу, дов имам Раббанияс абулеб жо ха цинги, нижер цинги хӀазрат Халид Шайхил Багъдадиясул рахъалъан нукъсанлъиялда ругел чагӀазе кьолеб изнуил абунани, бил иршади, цинги муридзаби нуха тӀоритӀи, магӀа нукъсанигьим, эзул нукъсанлъигун цадахъ кьуралъун буго изну, фагьува гьеб жаизун бегьулев вуго, минал камили, жив камиллъарасдасан, ал-мукаммили, цогидав камил гьавулесдасан, цинги кьезе бегьулеб жо буго. Цо нукъсанас цоги нукъсанасе гурила. Камилул мукаммилас кьезе бегьула, кама саррахӀа бигьи ал-Гъавсу ас-Самданию, Гъавсу Самдани, цинги гьес баян гьабура гӀадин, лъида улел Гъавсу Самдани. Имам Раббанисде, къуддиса сирругьу, фи багӀди мактубати, имам Раббанис авлатлеб, жиндир мактубатазул цоялда баян гьабура гӀадин айзан, бикъавли жиндир гьабура гӀудалъун. Ва руббама южизул камилу, цин-цин камилас цин ижаза кьола, накъисан, нукъсанлъиялда вугесе, би тагӀлими тӀарикъати, тӀарикъат малъизе букӀине, ли тӀалибина, муридзабазда. Ва гъарадугьу, асул мурад, мин залика, элдасан, цинги, ан яблугъа китабугьу ал-ажал. Ан яблугъа китабугьу, Аллагьасул хъвай-хъвагӀайха, Аллагьасул хӀукму-къадар щвей, ал-ажала, цинги заманалде, гӀумруялдеха. Ан яблугъа китабугьу ал-ажала. Цинги цо жо дагьаб хекко лъугьинил абулеб жоха. Мурад буго цинги, ан яблугъа китабу ал-ажала бижтимагӀи агьли зикри гӀалайгьи, гьевгун цадахъ гьесда зикрудул агьлу данделъиялдалъун Аллагьасул хӀукму-къадар ажалалде щвей. Ай гьав камилалъун чи, камилав муршидасул хӀалтӀи битлъанхъиха, гьоркьов накъисав чиги ккун, гьав накъисав вугониги асда данде, зикрудул агьлуги данделъун, гьазул сухӀбатги лъугьун, гъозе асарги щун, гьав цо чиясдасан бугелдаса кӀигоясдаса бугеб цӀикӀкӀунелъул. Гьедин мурад буго щиб? Изну кьезе бегьула накъисасе абураб жоялдалъун, гьеб ккола, ан яблугъа китабугьу ал-ажала, яни хӀукму цинги ажалалде щвеялдасан бугеб мурадха, щвей абураб мурад. Кин хӀукму цинги ажалалде щолеб, заманалде щолеб? БижтимагӀи агьли зикри гӀалайгьи, зикрудул агьлу живгун цолъиялдалъун. Кама ажаза Хаважа Багьауддин ан-Накъшбанди, МухӀаммад Накъшбандияс изну кьураб гӀадин, ли Якъубил Чарахи, Якъубул Чарахиясе, къуддиса сирругьу. Кидал? Къаблал вусули, щвелелде, ли даражатил камали, камиллъиялъул даражаялде. Ва къала, эсги абураб, я Якъуб, изну кьун МухӀаммад Накъшбандияс абуна Якъубул Чарахиясде, я Якъуб, ма васала минни, ма гьев жо васала минни илейка, дидасан духъе щвараб, фал ясил минка, дудасанги щва, ила наси, цогидазухъе, гӀадамахъе щва. Сумма цинги такаммала, дов камиллъарав, багӀда залика, дов изну кьураса хадув нахъа камиллъарав, гӀала яди хӀазрати шайх ГӀалауддинил ГӀатӀариясухъ камиллъарав дов. Ва янбагъи, рекъола, ан югӀлама, лъазе щиб, анна накъса, нукъсанлъи, ва ин кана юнафил ижазата, ижазаялъе данде кколареб бугониги нукъсанлъи, лима фигьи, эб нукъсанлъиялъулъ букӀиналъе гӀоло, мин зарари тӀалибина, муридзабазе зарал щвей. Лакин киниги ламма садара, гьеб бачӀиндал, бегьидал, мин камилин мукаммилин, жив камиллъарав, жинца чи камил гьавулесдасан бегьидал, якуну гьаза, гьав цо нукъсанлъиялда вугев, наибан, наиблъун вукӀуна, манабагьу, досул бакӀалда чӀаралъун, наибан чӀаралъун вукӀуна, манабагьу, досул бакӀалда чӀаралъун вукӀуна. Гьасул яд досул ядлъун букӀунин абулеб жоха. Ва якуну ядугьу, гьав нукъсанлъиялда вугесул квер, гьасул хӀалтӀи, ядагьу, дов камилун мукаммиласул кверлъун букӀуна. Фацинги гьедин бугеб мехалъ, ла ятагӀадда, эсул зарал чияде бахунаро. Валлагьу субхӀанагьу агӀлам, Аллагь лъалев вуго. Интагьа. Ва фи рисалатил мабдаи вал магӀад абулелъун бугеб тӀохьода буго, лил имами Раббаниясе жиб бугеб, къуддиса сирругьу, рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Щиб дова буго жо? Инна багӀдал кумалаи, цо-цо камилалъун ругел гӀадамаз, южизу, ижаза кьола, битагӀлими тӀарикъати, тӀарикъат малъизе, ли муридин, цо муридасда, Кинав муридасда тӀарикъат малъизе изну кьолеб цинги камилал чагӀаз? فيه, муридасулъ, استعداد Гьанже, إن بعض الكملاء, цо-цо камилаз, يجيز, ижаза кьола, بتعليم الطريقة, тӀарикъат малъизе, لمريد, муридасе, فيه, жиндилъ, استعداد درجة واحدة, цо даражаялъул хӀадурлъи, цинги къачӀай бугев чиясеха. من درجات الولاية, вилаят буха, ощи вилаят, вилаятул кубра, вилаяту сугъра, доб изну кьезе бугеб макъам буха вилаят. Гьадав вилаяталъул гӀемерал даражабазул цо даражаялдалъун истигӀдад, хӀадурлъи, цинги подготовка жиндилъ бугелъун вугев чиясе. Кидал кьолеб досие цинги цо даража бугониги тӀарикъат малъизе ижаза? بعد حصول تلك الدرجة, гьадаб цо даража щун хадуб кьола. وذلك المريد, гьадав муридги, كامل, камилав вукӀуна, من وجه, цо рахъалъан камилалъун вукӀуна. Цо даражалъе досие щун бугеб жо, цо рахъалъан вукӀуна камилалъун. وناقص, нукъсанав вукӀуна, من وجه, цоги рахъалъан. Гьанисан камилав, гьанисан нукъсанав вукӀуна. وكذلك, гьададинго буго حال مريد, цоги муридасулги хӀал, فيه, жиндилъ, استعداد درجتين, кӀиго даражаялъулаб хӀадурлъи къачӀай бугесул, أو ثلاث درجات, лъабго даражаялъул хӀадурлъи бугесул, من درجات الولاية, доб изну кьезе бегьулев вилаят абулеб макъамалъул даражабазул. في أنه, гьев вукӀиналъулъ, كامل, камилалъун, من وجه, цо рахъалъан, وناقص, нукъсаналъун, من وجه, цоги рахъалъан. فإنه ما لم يصل, гьев щвечӀегӀан мехалда, إلى نهاية النهايات, цинги лъугӀун ккей бугеб жоялъул рагӀалдеха, ай ахиралде, нигьаяталъул цинги рагӀалде гьев щвезегӀан, يكون, цинги гьев вукӀуна, في كل درجة, щибаб цо-цо даражаялъулъ, من الدرجات, даражабазул, فإنه ما لم يصل, щвечӀегӀан мехалда, إلى نهاية, нигьаяталде, يكون في كل درجة من الدرجات كمال букӀуна. من وجه, цо рахъалъан, ونقص, нукъсанлъиги букӀуна, من وجه, цоги рахъалъан. БукӀине кколеб цинги доб общий рагӀал цинги переходить гьабизегӀанха. Кинаниги цинги нигьаяту нигьаяталде щвезегӀан, всё равно цо даража букӀасулъ истигӀдадалъул кӀиго букӀа, лъабго букӀа, ункъо букӀа, цинги гьеб цо рахъалъан бугеб камиллъи ккола гьеб, цоги рахъалъан бугеб нукъсанлъи ккола доб, бищун нигьаятал рагӀалде щвезегӀан. Цо рахъалъул камиллъи, цо рахъалъул нукъсанлъи. ومع ذلك, гьедин букӀингун, يجيزه, гьединасе камиллъиялде вахинелде ижаза кьола, الشيخ الكامل, камилав шайхас, بتعليم, тӀарикъат малъизе кидал кьолеб ижаза, камиллъилелде, بعد حصول مرتبة استعداد, истигӀдадалъулха, хӀадурлъиялъул, къачӀаялъул даража хӀасуллъун тун хадув, цо хӀасуллъаниги, кӀиго-лъабго хӀасуллъаниги. فلم تكن الإجازة, ижазаги букӀунаро, موقوفة, жиб бараб, чӀараб, على الكمال المطلق, тӀубан камиллъиялда чӀараб букӀунаро. انتهى, лъугӀана من هامش, дураралъул гьамишалдаса, من الجزء الثاني, кӀиабилеб жузуялъул. ومما ينبغي, рекъолеб жоялдасан ккола, أن يكتب, хъвазе, في هذا الموضع, гьаб бакӀалъ хъвазе рекъаралдасан ккола щиб? ما, гьеб жо, كتبه الإمام الرباني, имаму Раббанияс хъвараб жо, في بعض مكاتبه, жиндир цо-цо кагътазда. Щибизе гъо гьаниб хъвазе рекъолеб буго, ليكون, гьаб букӀинеха гьаб хъвараб жо, نصيحة, насихӀатлъун букӀине, лъикӀлъи малъилъун букӀине, لأمثال, нилъ гӀадинал, الضعفاء, загӀипал гӀадамазе насихӀатлъун букӀине, الناقصين, жал нукъсаналъун ругел. وهو هذا, гьаб буго гьаб жо, гьал рагӀабицин ХӀасан устарасул рагӀаби кколахъал. Дос цин хъваралъун буго жо гьанехун босулеб буго гьас, жинтӀи авлуго жо гӀадина нукъсана, загӀипаллъун ругел нилъ гӀадиназе насихӀатлъун букӀине тейила гьаниб хъвай гьаб. Щибго дос хъваралъун буго жо имаму Раббанияс. اعلم, абун хъвалеб буго досха. Дуда лъай, أن اللازم, тӀадаб жо дила, لأمثالنا الفقراء, нилъ гӀадиналлъун ругел фукъараазде, муридзабил абулеб, шайихзабил абулеб фукъараал абураб жоха. Нилъ гӀадиназе اختيار الذل والافتقار, Аллагьасде хӀажалъиги гӀодегӀанлъиги тӀаса бищи буго. ЧӀухӀиги пахралъи тӀаса бищичӀого, ниж пуланал чагӀи руго, гьанир рахарал руго, доре щварал руго абунха. ТӀаса бищизе ккола щиб? Цинги اختيار الذل والافتقار, Аллагьасе хӀажалъи, цинги гӀодогӀанлъиялъулаб, والتضرع, хӀелхӀедиялъулаб, والالتجاء, Аллагьасде кӀанцӀиялъулаб, гьеб тӀаса бищи, إلى الحق, Аллагьасде кӀанцӀи, Аллагьасде хӀелхӀеди, Аллагьасде гьарде, Аллагьасде хӀажалъи, والانكسار, ракӀ беккиги, даиман, даимго кидаго, гьеб тӀаса бищи. وأداء وظائف العبودية, Аллагьасецинги лагълъи гьабиялъул пишаби гьел тӀоритӀизеги. والمحافظة, тӀадчӀи гьабизеги, على حدود الشريعة, шаригӀаталъул гӀурхъабазда, шаригӀаталъул рамкабаздаха, ومتابعة السنة السنية, жиндир къимат тӀадегӀанаб ккола сания, багьаяб, тӀадегӀанаблъунги аварагасул суннаталда нахърилълъинги, цинги гьеб тӀаса бищиги. على صاحب, гьеб суннаталъул, хӀадисалъул бетӀергьанасда, الصلاة والسلام лъеги ва тахӀият кӀодо гьавиги лъеги. ТӀадеги وتصحيح النية, ният сахӀихӀ гьабизеги. Гьебги нилъеца цинги даимго хӀалтӀизабизе ккола щиб, ният бацӀцӀад гьаби, ният сахӀихӀаб гьаби, في تحصيل الخيرات, лъикӀлъаби рукӀинариялъе. ЛъикӀлъаби хӀасул гьариялъе ният букӀинабизе сахаб. وتخليص البواطن, цинги жаниса батӀин ихлас гьабиги, бацӀцӀад гьабиги, гьеб тӀаса бищизе. وتسليم الظواهر, цинги загьир тӀасарахъ нилъеца цинги саламат гьабун тезеги. Саламат гьабун теха бугилан тей, ورؤية العيوب, гӀайибал рихьиги. Нилъерго гьабурабщинаб тӀагӀат-гӀибадаталъ гӀайиб бихьи. Загьир кколаха цинги тӀаса нилъеца таслим гьабун тей, ун абун теха. Цинги батӀин бацӀцӀад гьабиги. Цинги лъикӀлъиялъе ният сахӀихӀ гьабиги. ومشاهدة استيلاء الذنوب, мунагьал бергьин бихьиги. والخوف, хӀинкъиги, من انتقام علام الغيوب, гӀалламул гъуюблъун вугев Аллагь кколаха, балъголъи жинда лъалевлъун вугев Аллагьас интикъам, гьес рецӀел босиялдаса хӀинкъиги. والخوف من انتقام علام الغيوب, гӀалламул гъуюблъун вугев Аллагьас рецӀел босиялдаса хӀинкъи. Гьеб ккола нахъеги مشاهدة استيلاء الذنوب, мунагьал бергьин бихьи. Инсла бол тӀагӀат-гӀибадаталъ нилъер мунагьал бергьаралъун рихьи. واستقلال الحسنات, лъикӀал гӀамалал цинги дагьаллъун рихьиги. وإن كانت كثيرة, кигӀан гӀемерал ратаниги. واستكثار السيئات, цинги квешлъалаби гӀемерлъун рихьиги. وإن كانت يسيرة, дагьал ратаниги. وكراهة الشهرة, машгьурлъи рихинги. Гьебги букӀине ккола нилъер тӀаса бищи, машгьурлъи бокьунгутӀи. وقبول الخلق, халкъалъ къабул гьаби рихин, бокьунгутӀи. قال, абуна, عليه الصلاة والسلام, аварагас абуна щиб? بحسب امرئ, чиясе гӀела, من الشر, квешлъиялъул, أن يشار إليه, жинде ишара гьаби, بالأصابع, килщаз, في دين, диналъул хӀакъалъулъ, أو яги دنيا, дуниялалъул хӀакъалъулъ. إلا من عصمه الله, Аллагьас жив цӀунарав хутӀизегӀан. Чиясе гӀелилаха гӀадамаз дов абунха, цин нахъаса муцеса бугони килищ битӀиха машгьурлъи. Диналъул хӀакъалъулъ машгьурлъаниги, дуниялалъул хӀакъалъулъ машгьурлъананиги, гьев жо цинги абулеб буго, بحسب امرئ من الشر. Гьев жо чияса килищ битӀун вихьизави буго гӀураб квешлъи эсие. Гьеб машгьурлъиялъ чи чӀвалилаха, إلا من عصمه الله, Аллагьас цӀунарав хутӀизегӀан. Просто машгьурлъиялъ чи чӀвалила. واتهام النيات, дов ХӀумайд афандияс абун бугила, الشهرة آفة абун бугиланги абун, дос абун бугила, цинги машгьурлъи балагь бугилан бугилаха, амма дидаса лъикӀав чи гурого дихъ вачӀинчӀилха. Дидаса лъикӀав чи гуро жинхъе кинил вачӀинев, цинги жиндаса тӀокӀавлъун вихьарав чи, жиндаса тӀокӀавлъун вихьарав чи, гьев чи гуро жинхъе вачӀунарелъулел. Жив тӀокӀавлъун вихьаралъун вугев чи жиндаса тӀокӀавги вукӀунелъулел. Гьеб кколила, цинги дун лъикӀав чилъун вихьарав чи гурого дихъе вачӀунарилаха. Цинги дидаса лъикӀав чи гуро жинхъе вачӀинчӀила. Гьеб кколаха цинги гьав лъикӀавлъун вихьаращинав чи асаса лъикӀав вукӀунил абураб жоха. Гьанже واتهام النيات, жинго ниятазда тугьмат, ишкал букӀинги, гьебги букӀине ккола асулъ цинги тӀаса бищи. والأفعال, афгӀалазулъги цинги иттигьам, цинги шубгьа, ишкал букӀинха. وإن كان صحيح, кигӀан сахӀихӀал вугониги. Ва щиб лъалеб, ният сахаб букӀинчӀо букӀине бегьула, цинги гьабуралъун бугеб жо чия ярагьунареб букӀине бегьула абун, тугьмат букӀине ккола чиясул, саламатав чиясул, жинца гьабулеб жоялъулъги, нияталъулъги тугьмат, ишкал букӀине кколел чиясул, цинги кигӀан, وإن كان صحيح, кигӀан сахӀихӀаб бугонаниги, дов гьабураб жоги ниятги. مثل فلق الصبح, рогьел хъвалхьи гӀадин сахӀихӀаб баянаб бугонаниги. Цинги сордоги бичӀчӀун, бецӀлъиги, рогьел баккун бачӀунаха. Рогьел баккараб мехалъ гьеб жо баянаб жо буха. Гьададин баянаб бугонаниги, цинги дурго нияталдаги дурго пишаялдаги щаклъаралъун вукӀине кколила мун. Ва гӀадамул игӀтимади гӀалайгьа, гьеб гьабуралъун бугеб афгӀалазе мугъ чӀвай гьечӀелъун вукӀинеги. Гьале гьабгощинаб жо хъвалеб буго имам Раббанияс, цинги фукъараазе, муршидзабазе, цинги шейхзабазе, муридзабазулъ букӀине бихьизабуралъун буго жо. Нахъеги, ва ла янбагъи, рекъоларила, айзан, додинго, истихӀсану мужарради таъйиди дини ва такъвиятил миллати. Цинги ла янбагъи, рекъоларо, айзан, гьединго, истихӀсану мужарради таъйиди дин, дин щула гьаби гӀицӀго, цинги берциналъун бихьи. Ва жо цинги муридлъи гьабиялъулъги тӀагӀат-гӀибадат гьабун, шайихлъи гьабиялъулъги гӀадамал цинги тӀоритӀун, муршидлъи гьабиялъулъги дица дин-ислам тӀадегӀан гьаби, гьев жо цинги истихӀсан ккола лъикӀаблъун бихьи. Гьев жо букӀине гӀоларила. Ла янбагъи, рекъоларо, айзан, истихӀсану мужарради таъйиди дини ва такъвиятил миллат, миллат ккола динха. Дин щула гьабиги, дин цинги цӀакъ гьабиги, гӀицӀаб гьев жо лъикӀаблъун бихьиги чиясе гӀоларо. Ва тарвижи тӀарикъати, тӀарикъат тӀибитӀизабиги, цинги гьебги гӀоларо. Ва дагӀватил халкъи, халкъ ахӀиги, илал хӀакъи жалла ва гӀала, жив тӀадегӀанав кӀудияв хӀакъав Аллагьасде халкъ ахӀиги, гӀицӀаб гьев жо букӀун, гьев жо лъикӀаблъун бихьи, гьев жо гӀоларо. Щай? Мисалалъе, чи дин-исламалъе пайда буго, гӀилму малъулеб буго, цинги дагӀват гьабулеб буго, цинги вагӀза-насихӀат гьабулеб буго, тӀарикъат хӀалтӀулеб буго, дин-ислам тӀадегӀанлъулеб буго. Дин-ислам тӀадегӀанлъараб, дин-ислам тӀадегӀанлъи гӀуралъун вукӀине бегьуларо мун. Гьев жо буго цинги бокьарав чиясалъун букӀунеб жо буго дин-ислам тӀадегӀан, Аллагьас ва кабур чиясалъун гьабилан абун гьечӀо тӀадегӀанлъи, къосарасалъун гьабилан абун бугоха. Гьев жо абулеб гьасха. ГӀицӀаб цинги Аллагьасул дин щула гьабиги, гьеб тӀадегӀан гьабиги, цинги гьеб жо лъикӀлъилъун бихьи чиясе рекъоларо. Гьеб жо гӀуралъун вукӀине рекъоларо. Цинги, щай, фаинна гьазал къисма, гьаб тайпа, мина таъйиди, дин щулалъи, дин тӀадегӀанлъи, гьеб къулалъи, къад цин-цин якун гьеб жо букӀуна, ахӀяна, мех-мехалда, минал куффар, капурзабаздасанги букӀунеб жо буго гьеб. Вал фужжари, цин къосарав чиясан букӀунеб жоги буго гьеб. Ва дин-ислам тӀадегӀанлъулеб буго дудалъун, гьеб жо тӀадегӀанлъараб дие гӀезе буго, цинги динияб масштабги тӀибитӀулеб буго, цинги гьебги гӀатӀилъулеб буго, гьезул цинги горги цинги гӀатӀилъулеб бугил абураб жо чиясе гӀезе гьечӀила. Щай? Къала гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абуна: «Инналлагьа, Аллагьас, ла юаййиду, цӀакъ щула гьабизе буго, гьаза дин, гьаб дин, бирражулил фажири, къосарав цинги зулмуяв чиясалъунги тӀадегӀан гьабизе буго». Ва куллама яжиу, ва куллу ма, гьечӀи? Куллу батӀа хъван гьечӀи? БатӀа хъван буги? Ва куллама яжиу муридун ли тӀалаби тӀарикъати. Ва куллама яжиу муридун, цо мурид вачӀанщинахъе, ли тӀалаби тӀарикъат, тӀарикъат тӀалаб гьабизеха. Бокьарав мурид вачӀун вуго, гьав муршидлъидал вугев, гьав шайихлъидал вугев, гьав изну бугев чилъидал вугев, гьасухъе цинги тӀарикъат тӀалаб гьабизе мурид вачӀанщинахъеха. Куллама яжиу, вачӀуневщинахъе. Куллама жаа гурищ абулеб, яжиуш абулеб букӀараб. МузаригӀищ абулеб гъолданахъа. Куллама жаа абун абулари, куллама яжиу муридун, мурид вачӀанщинахъе, ли тӀалаби тӀарикъат, тӀарикъат тӀалаб гьабизе, ва ирадатил инабати, Аллагьасде вуссин бокьизе, уже инабат буха, цинги тавбуялдаса хадуб мех ккола инабат. Тавбуги кинан жо цинги нухги цӀана, гъовги бацӀцӀана, гьанже гъос тавбуялдаса хадуб бачӀун инабат, Аллагьасде вуссинха. Гьеб бокьанщинахъе. Мурид вачӀана тӀарикъат тӀалаб гьабизе, цинги инабат тӀалаб гьабизе. Инабат бокьун, Аллагьасде вуссин бокьун вачӀана. Янбагъи, рекъола, ан, цинги, юра, ан юра, гьев мурид вихьизеха. Фи назри, балагьиялъулъ мурид вихьизе, мисла нимри вал асади, гъалбацӀги цӀикъалдаги релълъун вихьизе рекъола. Гьав шайихасдаха, жиндихъе цинги Аллагь мурадалда мурид вачӀанщинахъе тӀалиб, цинги Аллагьасе тавбуги гьабун инабат, Аллагьасде вуссин бокьун чи вачӀанщинахъе, дуда гьев вачӀаралъунги мурид, ва кутакал вохуцахун, жеги цинги исламалъул масштаб цӀикӀкӀана, цоги тӀарикъалда вачӀана абун вохичӀого, гьасда гьаб муршидасда ккезе ккола, гьаб жин тӀаде речӀчӀизе бачӀунеб цӀиркъ буго гьаб жо, дир тӀаде речӀчӀизе бачӀунеб гъалбацӀ буго гьаб мурид абун ккезе ккола гьесда. Цинги, ан юра, гьев мурид вихьизе тӀалиб, في النظر, асул муршидасул балагьиялъулъха, берзукь, مثل النمر, цӀиркъ гӀадин, والأسد, гъалбацӀ гӀадин вихьизе ккола. وأن يخاف, жив хӀинкъизеги, أن يراد به, гьесдалъун мурад букӀиялда, مكيدة, хӀила, واستدراج, гукки. فإن رأى гури. وجد, فإن وجد, батанани, гьадав мурид вачӀараб мехалъ, тӀалиб вачӀараб мехалъ, асда الفرح, вохи батанани. والسرور, цинги ракӀбухъиги батанани, في نفسه, рекӀелъха, рекӀелъцинги сурурги фарахӀги цохӀо гӀавдатасе рукӀине бугоха. Вохахинлъиха, нилъер мацӀалъ абунани. РекӀелъ вохахинлъи батанани, عند قدوم المريد, вачӀунеб мехалъ, ينبغي, асе рекъола шейхасе, أن يعتقده, цинги гьал жинир рекӀелъ бугеб рохиялде игӀтикъад рекӀел чӀеб букӀине, شركا, ширк бугил абун, وكفرا, куфру бугил абун игӀтикъад букӀине рекъола. Вохизе кколарелъулго. وأن يتداركه, жинца гьелда нахъ гӀунтӀизабизе ккола, нахъ цунзабизе ккола щиб, доб нафсалъе бачӀараб рохиялдаги, мурид вачӀин савалъун, хинлъиялдаги нахъ регӀизабизе ккола, цунзабизе ккола щиб, بالندامة, пашманлъиги, والاستغفار, мунагь чури гьариги регӀизабизе ккола нахъ. إلى أن لا يبقى, хутӀунгутӀизегӀан, أثر, щибгӀаги асар, من هذا السرور, гьадаб рохиялъул. Кидал унги мурид вачӀараб мехалъ цинги хӀинкъун гуронани, истидраж, макида, хӀила батила абун, хӀинкъун гурого, вохи бачӀунареб бакӀалде щвезегӀан. حتى إلى أن لا يبقى, хутӀунгутӀизегӀан, أثر, щибгӀаги асар, من هذا السرور, гьадаб рохелалъул. بل, тӀаде жоялъеги, إلى أن يجيء, бачӀине, محل السرور والفرح, гьадаб мурид вачӀунеб бугеб рекӀел рохи хинлъиялъул бакӀалда бачӀинегӀан, الخوف, хӀинкъи, والحزن, пашманлъи. Дов МухӀаммад ЯгӀсубияв, дов ХӀасан устарас, цо нухалъ дове вачӀараб мехалъ досда, дов рачӀарал муридзабазе таважжугь гьабизе тӀамун вукӀун вугоха. ГӀолохъанго заманалъ. Гьанже гъолдалъун хӀалбихьулеб букӀунха устарас асулха. Гьанже абу МухӀаммад ЯгӀсубияс жинцо бицун бугоха. Жиндир саламатго рохел бачӀани рекӀелъе, цинги таважжугь гьабизеги тӀамурав, гъозе цинги талкъин гьабизеги тӀамураб мехалъ, гьанже жо щолеб бакӀалде щванил абураб цо рехел бачӀун асул рекӀелъаха. Щибго жоги абун гьечӀо МухӀаммад ЯгӀсубияс ХӀасан устарас, гъолдаса хадув, цин изну кьезе, цинги чанго нухалъ цинги хӀадуру кьезе абун хӀалтӀи гьабулев вукӀарав чи, чаналиги соналъ, цинги гьумер битӀун данде вуссинчӀого, рохел загьир гьабичӀого, щибго жо цӀорой лъазавун ХӀасан устарас гъосдеха. Гьалдаса нахъе гъосда риххун ун буго гъов, цинги тӀурун ун буго, тӀокӀал цинги изну кьунаниги, гьанже гъолдаса хадув чанго сонги хадув изну кьезе дове ахӀаниги вачӀунарого, чи витӀаниги унарого, тӀадкъан тӀаде босуларого, гӀемер гӀакъуба хьезабун гъосха. Гьанже وينبغي, рекъола, أن يجتنب, рикӀкӀалъизе, غاية الاجتناب, рагӀа-ракьанищун рикӀкӀалъиялъ, عن ظهور الطمع, цинги хьул загьир гьаби, гьелдасан цинги рикӀкӀалъизе, والتوقع, цинги асар загьир гьаби, في مال المريد, муридасул боцӀуде. Гьебги цинги рагӀа-ракьанищун рикӀкӀалъизе ккола. РагӀа-ракьанищун рикӀкӀалъизе ккола, муридасул боцӀи-малалде, вачӀарав чиясул боцӀи-малалде щиб-щиб жогун вачӀинил абунха. Гьагъалдес тавакъу кколаха цинги асар гьаби. ЩибгӀаги асар, тӀам ккола цин хьулгӀаги лъезеха. Бокьи киса, бокьизе хьулцин лъезе. ومنافعه الدنيوية, гьев муридасул дуниялалъул цониги мунфагӀаталдеги хьул лъеялдаса рикӀкӀалъизеги рекъола. فإنه, гьеб муридасул боцӀи-малалде хьул лъей, مانع, нахъ чӀвалеб жо буго, لرشد المريد, мурид тӀовитӀи. Гьасе рушду букӀунаро тӀокӀа. وباعث, тӀамулеб жоги буго гьеб муридасул боцӀуде хьул лъей, على كون الشيخ, шейх вукӀин, خرابا, чӀунтеллъун вукӀин. فإن المطلوب هناك, цин гьадаб бакӀалда тӀалаблъун бугеб жо, كله, кинабго, الدين الخالص, бацӀцӀадаб дин букӀине ккола. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا, кантӀе, لله, Аллагьасе буго, الدين الخالص, бацӀцӀадалъун бугеб дин. لا مجال, цинги рес гьечӀо, гӀатӀилъи гьечӀо, бакӀ гьечӀо, للشركة, цоги жо гӀахьаллъиялъе. في جناب الحضرة الإلهية, Аллагьасул хӀазраталъул рахъалда, Аллагьасул рахъалда цоги жо гӀахьаллъиялъе, ширкалъе мажал, бакӀ гьечӀо, рес гьечӀо. بوجه, цониги нухалдалъун, من الوجوه, гӀемерал нухазул. Нухазул цони нухалдалъунги. واعلم, дуда лъай, أن كل ظلمة, кинабниги бецӀлъи, وكدورة, хӀабургъин, تطرأ, тӀаде бачӀунеб, على القلب, ракӀалде тӀаде бачӀунеб цинги бецӀлъиги, цинги хӀабургъинги, فإزالتها, гьел бецӀлъиги хӀабургъинги тӀаса инаби, تتيسر, бигьалъула, بالتوجه والاستغفار, таважжугь ккола цинги рекӀела балагьи, устарасехун цинги таважжугь гьабун ракӀ балагьиялъ, والاستغفار, истигъфаралъги, тавбуялъгиха. Тавбу буги? Тавбу буго цани. Тадиралде букӀун. Цинги فإزالتها, гьеб тӀаса инабиха инсанасул ракӀалде бачӀунелъун бугеб бецӀлъиги цинги хӀабургъинги, рес бегьула кидал, بالتوبة والاستغفار, тавбу астагъфируллагьалдалъун. Кидаго цинги хӀузур хвей ракӀалде бачӀунщинахъе астагъфируллагь, астагъфируллагь абулев вукӀине кколел абулеб жоха. والندامة, пашманлъи гури, بالتوبة والاستغفار والندامة والالتجاء, пашманлъиялдалъунги, Аллагьасде кӀанцӀиялдалъунги, إلى الحق سبحانه وتعالى, вацӀцӀадав ТӀадегӀан Аллагьасул рахъалде кӀанцӀиялдалъунги. بأسهل الوجوه, бищун бигьаял нухазалъун цинги бигьалъула гьеб. إلا ظلمة, гьеб бецӀлъи хутӀизегӀан. Гьединаб ракӀалде бачӀараб бецӀлъи гьеб хутӀизегӀан. Гьеб буго исключение, طرأت, тӀаде бачӀараб, على القلب, чиясул ракӀалде, من طريق محبة الدنيا الدنيئة, жиб гӀодобегӀанаб гьаб дуниял бокьиялъул нухдасан рекӀеде бачӀаралъун бугеб бецӀлъи хутӀизегӀан. Гьеб бецӀлъи, дуниял бокьиялъула бецӀлъи. Хасавюрталъул чагӀаз вообще хӀинкъи буго гьанже балагьараб мехалъ. Гьанже базаралъул чагӀазеха. Гьанже гъоб, цинги бокьараб цоги бецӀлъи кколаха, цинги рокьиялде тӀаде бачӀараб, цинги игӀтикъадалде тӀаде бачӀараб, гъолда релълъаралъун бугеб, цинги такъсиралде бачӀараб, гъосул цинги аврадазулъ бугеб, вазаифазулъ бугеб, гьедин тӀаде бачӀараб жуса тавбуги гьабуни, истигъфарги гьабунани, гьеб жо цинги тӀаса ине рес буго, ракӀалде бачӀараб хӀабургъинги бецӀлъиги. Амма гьаб дуниял бокьиялъул нухдасан ракӀалде бачӀараб хутӀизегӀан, فإنها, гьелъ, дуниял бокьиялъул бецӀлъиялъ, تجعل القلب, ракӀ гьабула, خرابا, чӀунтаралъун гьабула. وإزالته, гьеб тӀаса инги, гьеб бецӀлъи, дуниял бокьиялъул бецӀлъи, في غاية التعسر, рагӀа-ракьаниб щвараб захӀмалъиялда буго. بل في نهاية التعذر, рес гьечӀолъиялъул рагӀалда буго. Нигьаят ккола цин ахирал рагӀалда, бищун рагӀалда рес гьечӀолъиялъул, гӀузрулъиялъул нигьаяталда буго гьеб. Доб шураги, додиналъун ккараб дагӀваги къеца довги гьалда тӀалъила бижараб букӀараб. Цинги кодоса цинги скалалдаги ине ратун вуго, тукабиги ине ратун вуго, гъолда релълъаралъун вуго, цинги чӀужуги гӀодизе ратун вуго, лъималги гӀодизе ратун вуго, гъозул хъулухъги ине батун вуго, цинги гъоваса эхеде бачӀара цинги хӀабургъун, гьанже кӀвечӀеб тӀаса рехизе. Гьанже нилъер бокьарасулъ бугеб жо буго, цо чиясулъ бугеб жо гурелъул. Дов ГӀахьалдиса АхӀмадица абунха, мунагьал чурас. Инхоса кӀудиясул шагьир рукӀинчӀо гъов. Гьевас гӀажаиб жо бугел гьал, гьаз, гьал кӀудиял чагӀаца абулеб жо. Цинги дуниял бокьун гьабизе лъугьанщинахъе гьабуге, гьабуге, гьабуге абун риххинабулел, риххараб мехалъ гьанже гьабе, гьанже гьабе абун тӀамулел. Кинал гьабулеб жо? Гьанже بل في نهاية التعذر. Гьадаб дуниял бокьиялъул бецӀлъи рекӀедасан тӀаса ин, гьеб буго цинги рес гьечӀолъиялъул рагӀалда бугеб жо. صدق رسول الله, Аллагьасул Расул витӀарав вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, حيث قال, ис абиялъе гӀоло щиб, حب الدنيا, дуниял бокьи, رأس كل خطيئة, щинаниги, кинабниги мунагь-гӀайибалъул бетӀер бугил абураб. Мунагь-гӀайибалъул бетӀер буго дуниял бокьи. نجانا الله, Аллагьас нилъ хвасарлъизе реги, سبحانه, вацӀцӀадав Аллагьас, وإياكم, нужги хвасар гьариги, من محبة الدنيا, дуниял бокьиялдаса, ومحبة أبناء, дуниялалъул гӀадамал рокьиялдаса. والاختلاط بها, дуниялалда журеялдаса гьечӀеб بها. بها букӀин кколеб буго гьаниб. بها, цинги والمصاحبة معها гьечӀи. Гьанже цӀида халдаги кин бугеб? Гьедин букӀин кколелъ гьанже. Цоялда بها бихьула بها. Ва гьанже, ومحبة أبناء, дуниялалъул цинги гӀадамал рокьиги, дуниял бокьиласаги нужги нижги цӀунаги, والاختلاط بهم, гьел дуниял бокьулел чи, أبناء الدنيا ха, дуниял бокьулел чагӀигун жура-гъураялдасаги, والمصاحبة معهم, илгун цадахъ рукӀиналдасаги. فإنها, гьеб цинги дуниялалъул чагӀи рокьи, سم قاتل, чи жинца чӀвалеб загьру буго, ومرض مهلك, чи хвезабулеб унтиги буго. وبلاء عظيم, кӀудияб балагьги буго, وداء عميم, гӀаммаб унтиги буго. انتهى, лъугӀана. كذا гьедин буго في المكتوبات-азда, في гьагъаб гьумералда, من الجلد الأول, авалал жилдалъул. وأيضا гьединго, إن الاختلاط مع الأمراء, хӀакимзабигун жура гъурай. Кинал умараал? أهل الثروة, бечелъиялъул агьлу, ресалъул агьлу, والغنى, бечелъиялъул агьлу. Ва цинги أكل طعام, гьезул тӀагӀам кванай, يزيد, مرض القلب, рекӀел унти цӀикӀкӀинабула. Умараалгун жуваялъ, гъоза гъорлъ цадахъ вукӀиналъ, гьединго цинги бечелъи ресалъул агьлугун цинги гӀахьаллъиялъ, гьезул тӀагӀам кванаялъ тӀадежалъиги, يزيد مرض, рекӀел унти цӀикӀкӀинабула. فإياك, мун цӀуна, وصحبتهم, гьел цинги бечедал чагӀазулгун, умараазулгун гьалмагълъи гьабиялдаса, وإياك, нахъеги мун цӀуна, ولقمتهم, эзул лукъма тӀагӀам кванаялдаса, وإياك, мун цӀуна, ومحبتهم, эл рокьиялдаса. وإياك, мун цӀуна, ورؤيتهم, эл рихьиялдаса. Нахъасанги балагь бугил эзухъ. وقد ورد, бачӀана, في الخبر الصحيح, кьучӀаб хӀадисалда бачӀана щиб? من, гьев чи, تواضع, жив хӀеларав, لغني, бечедав чиясе, لغنى, досул бечелъиялъе гӀолон, цоги динияб маслихӀаталъе гӀоло гуро, дунявияб маслихӀаталъе гӀоло гуро, досул бечелъиялъе гӀолонха гӀицӀго. ذهب, нахъе уна, ثلثا دينه, эсул диналъул лъабгоялъул кӀиго бутӀа нахъе уна. ينبغي لك, дуе рекъола, цинги الملاحظة, хал гьабизеха, валагьизе, أن كل ذلك التواضع, гьадаб цинги кинабниги хӀели, والملاينة, тамахлъи, дур бечедал чагӀаздаги умарааздаги бугеб тамахлъиги, цинги тавазугӀ, чӀухӀечӀолъиги хӀелиги, هل هو, гьеб бугищ балагьизе, من جهة غناه, эзул бечелъиялъул рахъалъан бугеб жо бугищ дур гьеб? أو من جهة شيء آخر, яги цогидал рахъалъанищ бугеб? Ургъизе кколеб, балагьизе кколила. ولا شك, шаклъи гьечӀо, في أنه, гьеб, من جهة غناهم, эзул бечелъиялъул рахъалъан букӀиналда шаклъи гьечӀо. ونتيجته, гьелъул хӀасил, последствияха, гьададин бечедал чагӀазе, умараазе, элгун гӀахьаллъанани, элгун жуванани, эл рокьани, эзул тӀагӀам квананани, цинги эзе хӀеланани. Гьанже гьелъул хӀасил буго щиб? ذهاب ثلثي الدين, диналъул лъабго бутӀа гьабун кӀиго бутӀа нахъе ин. فأين أنت, гьебмехалъ мун кив вугев, من الإسلام, ислам диналдасан кив вугев мун? РикӀкӀад ричӀчӀищил абулеб жоха. وأين أنت, мун кив вугев, من النجاة, хвасарлъиялдасан, хвасарлъизе вугищил гьебмехалъ? ولقمة غير الجنس, нилъер жинс гурел чагӀазул тӀагӀам, лукъма, гьелъ تحجب, нахъчӀвала, القلب, ракӀ, القلب, ракӀ, عن تذكر المواعظ, вагӀзаби ракӀалде щвеял, вагӀзабаз асар гьабиялдаса, вагӀзаби рехсеялдаса, гьеб ракӀалде щвеялдаса ракӀ нахъе чӀвала цинги жинс гурел чагӀазул кванарал лукъмаялъ. وتعقل النصائح, насихӀат бичӀчӀиялдасаги. فلا يكاد, гӀагарлъуларо, يتأثر, асар лъугьине, من الكلمة, فلا يكاد يتأثر, гӀагарлъуларо асар щвезеха, من الكلمة, абураб рагӀиялъул, والكلام, бицараб хабаралъул асар щвезе гӀагарлъуларел. КигӀан дуца бадикилищ битӀун абунаниги, цин насихӀат гьабуниги, вагӀза гьабунаниги, цинги тӀилица бугӀанигиха, дур каламалъги калимаялъги асар щвезе гӀагарлъуларо, додиналъун бугеб нилъерго жинс гурел чагӀазул тӀагӀамги кванан, цинги хӀижаб лъаралъун бугеб ракӀалъе. كذا, гьедин буго, في الدرر, дураразда, مع بسط, гӀатӀилъигун цадахъ, وزيادة, тӀаде цӀикӀкӀилгун цадахъ, في, гьагъа гьумералда, وراجع منوسا الباقيات الصالحات абураб тӀехьалде, في, гьаб гьумералде. Ва, я. Щиб кам буго, я? Уй, нахъа тун вени. ومما ينبغي, нахъеги рекъолеб жоялдасан ккола, أن يعلم, лъазе, المجاز, жинде ижаза кьурасда, الناقص, нукъсанлъиялда вуго ижаза кьурасда лъазе рекъола щиб, أن, щиб хъумги? Гьаваш буги, أن هوى бихьула. Гьава букӀин ккола. أن هوى نفسه, жиндир нафсалъе бокьаралъун бугеб жо. أن هوى نفسه ما زال عنه, жиндаса тӀаса ун гьечӀеблъи гъос цинги лъазе букӀине. Нукъсанлъиялъе вугев гьав, гьасда лъазе ккола жиндирго жеги напсалъе бокьаралъун бугеб жо тӀаса ун гьечӀеблъи. Бокьараб мехалъцинги бачӀун гъолъцинги гудерги лъун, гъолъул напсалъул гудерца хвезе бегьулелъи лъайла гьасда, хӀила батизе бегьулеб муха. وأن الشيخ, шайихасги, إنما أجاز له, жинде ижаза кьуралъи лъазе ккола асда нукъсанасда, لأجل مصلحة معلومة عنده, дов шайихас аскӀоб лъалелъун бугеб цо маслахӀаталъе гӀоло кьураблъи. لا لكونه, жив вукӀиналъе гӀоло гуро кьуралъи ижаза, كاملا, камилалъун, ومكملا, цоги чи камил гьавулелъунги. فإذا علم, жинда лъараб мехалда, أن الطالب, тӀалиб, мурид, قد بلغ، فإذا علم، усарас вукӀин ккелаха, шайхасда гури. Лъараб мехалда, أن الطالب, тӀалибха, жиндир мурид, قد بلغ, вахаравлъи, щваравлъи, نهاية الاستفادة منه, шайхасасан цинги тӀалаб гьабулелъун бугеб жоялъул нигьаяталде, рагӀалде, وغاية إفادته, жинца досе кьеялъул гъаяталдеги рагӀалде, إياه, эсие. Ифада ккола шайхас гъосие гьабулеб жо, истифада ккола муридас асасан тӀалаб гьабулелъун бугеб жо. Гьеб кӀиялъулго нигьаяталде, тӀокӀаб жинда гъосе кьезе жо жинда хъичӀолъиги, гъосулцин гъос босулеб жиндаса гьечӀолъиги лъараб мехалъ. وفي استعداد الطالب, гьев тӀалибасул хӀадурлъиялъулъги жинда лъараб мехалда, قابلية, къабул гьаби. Гъосул истигӀдадалха, гъосул жаниб бугебцин подготовка, хӀадурлъи буго, вачӀаралъунги тӀалибасецинги къабилият бугеблъиха. ينبغي, рекъолацинги шайхасе, أن يظهر, эсе загьир гьабизе, هذا المعنى, гьаб магӀна. Гьаб магӀна кколацинги ижаза кьеялъул магӀнаха. وأن يأذن, жинца изну кьезеги, له, эсе, щибизе, ليتم أمره, гьесул амру тӀубазе букӀине, من شيخ آخر, цоги шайхасасан. Щайгури гьас тӀокӀаб досе ифада гьабизе жинца досе кьезе жо батун гьечӀо. Цинги гъос асаса босулеб цинги истифадаги лъугӀун буго. Гьанже гьас гьеб магӀна загьир гьабила гьасха. Гьанже тӀокӀаб дир дуда малъи жо лъугӀана. Абила гьес гьеб магӀна. Загьир гьаби гьеб жо ккола. Гьанже хадуб гъосе изнуги кьела, Аллагьлъун ватананиха. Гьанже щибизе, ليتم أمره, гьесул амру битлъанхъизе тӀубазе букӀине, من شيخ آخر, цоги шайхасасан. Абун буго дов Жабраил афандияс, ГӀабдуррахӀман ГӀасалияс абун буго, гьанже тӀокӀаб дир дуе кьезе жо гьечӀо. Дидаса тӀокӀ кьолев чи ватани, духъ эвги щвани, дур ихтияр буго тӀалаб гьабизе босизе. Гьанже ولا يظهر, гьаб шайх букӀин ккола, فإذا علم الشيخ абураб жо букӀин ккола бакӀалда. فإذا علم أي الشيخ унхъаз ккола бакӀалда. Шайхазда лъараб мехалда хадцинги тӀалибас жиндасан цинги истифадаги лъугӀараблъи, жинца гъос гьабулеб ифадаги тӀубараблъи, гьанже цинги тӀалибасул тӀокӀаб къабилият букӀинги, бокьаралъун бугеб цинги кьолев чи кканани къабул гьабиха. Къабилият абулеб кколаха, وفي استعداد, тӀалибасул, жеги гьев изну кьолелъун чихасул, гьесул къабилият кколаха. Цоги ифада гьабулев чи ватанани, къабул гьабулеб макъам гъосулъ букӀин ккола къабилият. Гьанже ينبغي рекъола щиб гьабизе? أن يظهر, эсе загьир гьабизе, هذا المعنى, гьаб магӀнаха. Дир дуе кьолеб жо лъугӀана, цинги дулъ къабилиятги буго, тӀадехун кьолев чи ватани дуца цинги тӀалаб гьабизе а. Гьанже, гьелаха, وأن يأذن, эсе изнуги кьела, ليتم أمره, гьесул амру тӀубазе букӀине, من شيخ آخر, цоги шайхасасан, ولا يظهر, жинца загьир гьабиларо, له, эсе, أنه منته, أنه, гьеб жо, منته, жиндир намус букӀин загьир гьабиларо. Амма дикьа нечезеги ккола, хӀинкъизеги ккола, дица дуе дагь-макъаб жо гьабичӀил абураб жо загьир гьабиларо. Дилъ бугеб жо лъугӀана, цинги мун цоги бугев чиясухъе ун тӀалаб гьабизе абураб жо абила. لا يظهر, гьабиларо эсе, أنه, гьеб жоха, منته, миннат ккола цинги гьасда бараб цинги жо. Мун цогиясухъе анани, рашид ккезе бугел дурил аб жоха. Миннат абулеб ккола цинги жо, нич, намусха, гьасда бараб жо бугелъун загьир гьабиларо. Щай, لئلا يكون, дов живго гьечӀого вукӀине ккани, قاطعا لطريق الناس, гӀадамазе нух къваралъун, нух къотӀаралъун живго гьечӀо вукӀине. Ва дида бараб жоги буго, дица мун бакӀалде вахинавуна, мун тӀокӀав цоги чиясухъе вихьизе унге, гӀагарде унге, тӀалаб гьабизе унге, мун дида ван вукӀан абураб жо абизе кколарила. Абунани, миннат загьир гьабунани, жив вукӀине вукӀуна, قاطعا لطريق الناس, гӀадамазе нух къотӀаралъун, цеве чӀаралъун, بهذه الحيلة, гьаб хӀилаялдалъун. راجع المكتوبات дуса, في, гьагъаб гьумералда, من المجلد الأول, тӀоцебесеб жилдалъул. Гьанже, ومما يجب, нахъеги тӀалъулеб жоялдасан ккола, على من, гьев чиясда, أجيز, жинде ижаза кьурасда тӀалъулеб жо. أن يعلم, жинца лъазабизе, كما علم, малъизел, يعلم, жинца малъизе, كما علم, жинда малъараб гӀадин. ويلقن, жинца талкъин гьабизе азкарал, كما لقن, жинда гьабураб гӀадин. من غير تغيير, хисабасизабичӀого, ولا تبديل, сверизабичӀого, مما كان, букӀаралдасан, في طريقة الشيخ, жинго шайхасул нухда. الذي أجاز, жинца эсе ижаза кьурав шайхасул нухда букӀаралдасан цинги табдил, тагъйир гьабичӀого. فإن خالف иш буги? Жинца цинги гьу буги? Уй гьу. ГьечӀо, خالف буго. Гьанже فإن خالف, жинца мухалафа гьабунани, данде кколареб хӀалалъ малъани хисизабунха, وبدل, хисизабунани, فقد ارتكب, гьев рекӀана, كبيرا, кӀудиялъун бугеб жоялда рекӀана гьев. Бегьулареб жо гьабуна гьес. واستحق وعيدا, гьев хӀинкъи-кьиялъеги мустахӀикълъана гьев, واستحق وعيدا, хӀинкъиялъе вагӀидалъеги мустахӀикълъана гьев. ودخل, гьевги лъугьана, في دائرة هذا الحديث, гьаб хадуб бачӀине бугеб хӀадисалъул сверуда жаниб лъугьана. دخولا, лъугьиялъ. Щуго хӀадис? من, гьев чи, أحدث, жинца, في أمرنا, цинги дир ишалъухъ, дир диналда жаниб цо жо тӀаде цӀи гьабуралъун вугев чи, ай диналдасан гьечӀеб, диналъул маслихӀаталдасан гьечӀебха, диналдаса исхайит гьабичӀила ккола, أحدث ккола цӀияб жо абулебха, диналдаса исход гьечӀеб жоха. Цинги гъва гьечӀоха, элъул цинги ахир буго щиб? Гьев чи жиндего цинги жужахӀалъув чӀолеб бакӀ тӀалаб гьаби абураха. ومن, гьев чи, أحدث في أمرنا هذا فهو رد гурищ бугеб? Гьелеха, гьев жо цинги эсул цинги жиндего гьурмалъ речӀчӀараб буго, жиндего нахъ буссинабураб буго, къабул гьабураб, битлъанхъулеб гьечӀила абураб жоха. Гьеб хӀинкъиялда жаниги лъугьана гьев, وفي رواية, гьаб риваяталдаги лъугьана, في ديننا, цинги жинца дир диналда жани, في أمرنا гьечӀоха, дир диналда жани тӀаде жо цӀи гьабура, диналдасан гуреб жоха. هذا ما ليس من, диналдасан гьечӀеб, элдаса исхайит гьабичӀеб жо, فهو, гьеб, رد абураб. أي مردود, нахъ чӀвараб буго, على فاعل, гьабураго чиясде. Жиндаго речӀчӀараб бугила, щай гъоб, لبطلان, эб батӀулаб цинги тӀекъа-мекъа букӀиналъе гӀоло. Гьеб хӀинкъиялда жаниги лъугьана гьев. وأخرج أبو داود, цинги имамас тахриж гьабуна, عن حذيفة اليماني-ясасан, щиб, كل عبادة, кинабниги гӀибадат, لم تفعلها الصحابة, асхӀабзабаца жиб гьабичӀеб, رضي الله تعالى عنهم, فلا تفعلوها, нужецаги гьеб гьабуге. وورد, бачӀана, عنه, аварагасдасан, صلى الله عليه وسلم, أنه قال, вас абунила, عمل قليل في سنة, аварагасул суннаталда жаниб гьабураб дагьаб гӀамал, خير, лъикӀаб буго, من عمل كثير, гӀемераб гӀамалалдаса, في بدعة, цинги бидгӀалъулъ гьабураб. Цей гъо диналдасан исхайит гьабичӀеб букӀун хадуб. وروى, бицана, مسلم, Муслимица, من, гьев чи, عمل, жинца, عملا, цо гӀамал гьабурав, ليس عليه أمرنا, дир амру жинда гьечӀеблъун бугеб цо гӀамал гьабурав, أي حكمنا وإذننا, дир изну, дир хӀукму жинда гьечӀеб, فهو, гьеб жо, رد, нахъ чӀвараб жо буго, ярагьунареб жо буго. أي مردود عليه, нахъ буссинабураб буго. وإن لم يكن هو المحدث له, живго доб тӀаде цӀилъизабурав дов ватичӀониги. الأحاديث من فتح المبين росарал руго. ومعلوم, лъалеб жо буго. Цо бакъ тӀаде жо бан мухалиф. وعدم الاعتقاد به. اعتداد به. على فاعله لبطلان الخطأ. لبطلانه. كيف رأى؟ لبطلانه وعدم شي أخرى. وعدم اعتداد به. وعدم اعتداد به. اعتداد. Ккола рикӀкӀунгутӀилъ гӀоло. وعدم اعتداد به, жи рикӀкӀунгутӀилъиги гӀоло. Ккан гури. Ккан. ومعلوم, лъалеб жо буго, أن من, хӀакълъунго гьев чи, خالف شيخه, жиндирго шайхасдехун хилиплъи гьабурав, قد أساء, гьев чиясцинги, الأدب, гьев жинго шайхгун адаб квеш гьабуна гьес. Гьесул адаб тана гьес. ومن, гьев чи, أساء الأدب, адаб квеш гьабурав, مع شيخه, жиндирго шайихгун, فقد أساء, гьес адаб квеш гьабуна, الأدب مع جميع السلسلة, тӀолго доб линияго, линиялъулгунха, силсилалъулгун адаб квеш гьабуна, إلى حضرة رسول, حضرة رسول аварагасде щвезегӀан бугеб линиялъулгун адаб квеш гьабуна гьес, عليه السلام. ومن, гьев чи, أساء الأدب, адаб квеш гьабурав, معهم, дол силсилагун цадахъ, дол цинги аварагас щвезегӀан бугеб линия, ينقطع ترقيه, эсул эхеде рахин къотӀула, тӀола, тӀокӀаб досе таракъи гьечӀо. وربما رجع, цин-цин гьев вуссуна, إلى حالة, гьединаб хӀалалде, дов гьадаб адаб таралъун вугев чи, аврадал хисизавурав чи, аслу хисизавурав чи, мухалаф гьабурав чиха, гьесул гьединаб хӀалалде вуссуна дов, هي, доб хӀал, أنقص, цӀикӀкӀун нукъсанаб бугеб, مما كان عليه, дов жинда вукӀаралдаса, قبل الصحبة له, гьав шайихасулгун сухӀбат гьабилегӀан цебе. Щай, لأن الأدب, адаб, مع الشيخгун цадахъ бугеб адаб, гьеб буго سلم للأدب, цинги مع الحق جل وعلا, ТӀадегӀанав кӀудияв хӀакъалъун вугев Аллагьасулгун адабалде бугеб чӀвараб мали буго, шайхасулгун ккураб адаб. Аллагьасде цинги лъураб адабалъул мали буго гьеб. سلم мали, للأدب адабалъе лъураб, مع الحق جل وعلا Аллагьасулгун. فمن гьев чи لم يتأدب жинца адаб босичӀев цӀуничӀев مع الوسائل гьоркьор ругел васаилалгун, ай Аллагьасе лъи ине вугев гьав, Аллагьасе ина нуха ругел васаилалгун адаб цӀуничӀев, لا يشم эс сунтӀизе гьечӀо رائحة щибгӀаги махӀ من الأدب адабалъул مع المقاصد доб макъсидлъун бугеб бакӀалъул. Мун цо пуланаб бакӀалде ине кканани, дуца цинги добе нух бахъизе кколаха. Нух бахъизе ккани къорегӀун дуе цинги тракторги къорегӀуна, цинги кьвагьулел толжаги къорегӀуна, рахан, газараханги къорегӀуна, дол руго цинги васаилалха. Васаилал хӀалтӀизаричӀого мун макъсидалде щолароха. Васаилазулгун дуца адаб цӀуничӀони, дова макъсидгун цадахъ, Аллагьгун цадахъ дуца адаб цӀунуларо. وأقل ما бищун дагьаб жо يحصل щолеб, من الهلاك гьесие бугеб гьалаклъиялъул, гьединаб цин адаб квеш гьабурав жинго мурсидасул адаб квеш гьабурасе гьалаклъиялъул бищун дагьаб щолеб жо, лъие щолеб жо бищун дагьаб гьалаклъи, لمن خالف أستاذه, жинго устарасде данде вахъарасул, гьесде гьес малъараб гьабичӀесул. الاشتغال بالدنيا, эв дуниялалде машгъуллъи буго. Гьебали эсе бугеб бищун дагьаб гьалаклъи. والإدبار عن الآخرة, Аллагьасда мугъ байги буго. Гьеб жо уже чиясул расчёт ккараб жоха. كذا гьедин буго في المنن الكبرىялда. وقال абуна الشعراني, имам ШагӀранияс абуна في كتاب الجواهر والدرر абулеб бугеб китабалда ما حاصل, хӀасил гьабуге жо. إن من гьев чи أحدث жинца цӀи бачӀинабурав حكما цо хӀукму في دين الله Аллагьасул диналда жаниб. Цо цӀияб хӀукму. فقد أحدث гьес бачӀинабуна, цӀи бачӀинабуна في نفسه жиндаго жанибе ربوبية бетӀергьанлъи Аллагьлъи жаниб рекӀелъе бачӀинабуна гьес. Аллагьасул шаргӀлъидал бугеб, Аллагьасул шаргӀалъ жаниб гьечӀ, шаргӀалъ гьечӀеб, элдаса байинчӀеб цӀияб жо жаниб бачӀинабунани, дун вугил Аллагьил абураб жо кколеб гьесул эбха. Аллагьасулъила бачӀинабураб жо буго дин, зодаса бачӀараб жо буго дин. Дуца дурго рахъалъан диналда жаниб жо бачӀинабунани, гьев ккола цинги жинго рекӀелъе рубубият Аллагьлъи бачӀинабурав чи ккола гьев. ومن гьев чи أحدث бачӀинабурав, цӀи бачӀинабурав في نفسه жинго рекӀелъе, рубубиятан Аллагьлъи жаниб бачӀинабурав. فقد انتقص гьев чи нукъсанлъана من عبوديته Аллагьасе лагълъи гьабиялдаса. Ва жинда жо рубубият бачӀараб мехалъ гӀубудият киб букӀинеб? بقدر ذلك الحكم الذي أحدث эс цӀи бачӀинабуралъун бугеб хӀукмуялъул къадаралда. Чан процент батанани гьесинги диналда жаниб цӀи бачӀинабуралъун бугеб жо? БидгӀаялъул. Гьев ккана цинги гьедигӀанаб къадаралда жинго нафсалда жаниб Аллагьлъи бачӀинабурав чи. Гьанже Аллагьлъи рекӀелъе бачӀарагӀан къадаралда гьеб проценталда гьасул Аллагьасе лагълъи гӀубудият нукъсанлъула. Цинги, وإذا انتقصت нукъсанлъараб мехалъ гӀубудият гьасул Аллагьасе гьабулеб лагълъи гӀубудият, انتقص нукъсанлъула من تجلي الحق تعالى, Аллагь загьирлъи, Аллагь рагьи, Аллагь вихьиха, تجلي الحق تعالى, Аллагь загьирлъи, عليه асие. КигӀан къадрулъ бугеб гӀубудияталъул къадаралда гуро Аллагь дуе тажаллилъуларелъул, загьирлъуларелъул, лъаларелъул. Дуда жанисе рубубият бетӀергьанлъи Аллагьлъи бачӀина, Аллагьлъи бачӀараб къадаралда нукъсанлъула щиб? Аллагь дуе загьирлъи лъай. بقدر ما انتقص من عبوديته, жиндир Аллагьасе гьабулеб гӀубудият лагълъиялдаса нукъсанлъараб жоялъул къадаралда Аллагьасе цинги, Аллагь дуе тажаллилъи, Аллагь дуе загьирлъи лъай дуе нукъсанлъула. فإن أخلاق العبودية, чияс Аллагьасе лагълъи гьабиялъул тӀабигӀатал, على الضد, гӀаксалда руго, من أخلاق الربوبية, Аллагь бетӀергьанлъи, Аллагьасул Аллагьлъиялъул бетӀергьанлъиялъул тӀабигӀатазул гӀаксалда ругел жал руго Аллагьасе лагълъи гьабиялъул тӀабигӀатал. وإذا انتقص, нукъсанлъараб мехалда, من تجلي ربه, бетӀергьан загьирлъи, له, асие, انتقص, нукъсанлъула, من علمه لربه, жинда бетӀергьан Аллагь лъайги нукъсанлъула. وجهل, лъаларо, من معرفته, Аллагь лъаялдасан, بقدر ما نقص, нукъсанлъиялъул къадаралда, Аллагь лъаялдасанги жагьиллъула. انتهى, лъугӀана. فهذه, гьал жал, مهمة, кӀвар бугелъун бугеб жо буго. КӀвар бугелъун бугеб жо буго гьаб. فعلى من, гьесда тӀалъула, يزعم, жинца дагӀба гьабулев жив чӀолевха, من مشايخ ديارنا, нилъер улкаялъул шайихзабилаха дол, أنهم жал خلفاء مشايخهم النقشبنديين, жидер цинги накъшбандиял машаихзабаздасан ругел халифзаби руго ниж абун, чӀараллъун ругел, цинги дагӀба гьабураллъун ругел гӀадамазда тӀалъула щиб? فعلى من يزعم من مشايخ الديار أنهم خلفاء من مشايخهم. Гьанже, من гьев чи يزعم من مشايخ ديارنا أنهم خلفاء من طرف مشايخهم. يزعم من مشايخ، فعلى من يزعم гури, يزعم бачӀунеб хай, يزعم من مشايخ ديارنا أنهم жал خلفاء ругилан من طرف مشايخهم гури. مشايخهم. من طرف، أنهم жал خلفاء من طرف، أشياخهم буго гьебги гури. أشياخهم. Цинги бачӀун накъшбандият. Нусха бугилан тилан. Накъшбандиин гьечӀи? Йина. Накъшбандилаха. Гьанже гьас абулеб буго, فعلى من гьел чиясда тӀалъула. Жи يزعم кколаха, чӀаравил абулеб, нилъер цӀалъалаха жу гьадин чӀаравха. يزعم жив чӀарав, من مشايخ ديار нилъер улкаялъул шайихзабазул, أنهم кин чӀарав, أنهم жал, خلفاء من طرف. Цинги أشياخهم жодорго шайихзабазул рахъалъан халифзаби ругил абун чӀараллъун ругел чагӀазда тӀалъула, أن يتفطنوا жал цӀодорлъизе, лебаллъизе, ويتدبروا жоца пикру хиял гьабизе, цинги لئلا يكونوا жал гьечӀого рукӀине من гьаб аяталасан гьечӀого рукӀине. Щиб гьеб аят? بسم الله الرحمن الرحيم. الأخسرين أعمالا, жоца гьабурабщинаб гӀамал чӀобого хутӀарал. الذين гьединал гьел гьабурабщинаб жоги чӀобого хутӀун, ضل سعيهم жодор гьабуралъун бугеб сагӀю гьабураб гӀамал мекъи ккарал, في الحياة дуниялалъул рокъор. وهم жодоца يحسبون жода ракӀалде кколеб, أنهم жодоца يحسنون лъикӀлъи гьабулел ругил абун, صنعا кутакалда. Долгицин муташайихлъиги абун, жалцин Накъшбанд тӀарикъаталъе цинги худамал ругил, гьелъе цинги балет гьавулел чагӀи ругил, гьеб къуват гьавулел чагӀи ругил, гьеб тӀибитӀизавулел чагӀи ругил абун лъил хӀалтӀулел руго гъол. Гьеле гьал чагӀдас гьечӀого рукӀине, жал кутакалда лъикӀлъи гьабулел ругил абун ракӀалдеги ккун, дуниялалъул чӀаголъиялда жодор цинги гьабуралъун бугеб динияб гӀамал ضل мекъи ккарал, гьабурабщинаб гӀамалги жодор чӀобого хутӀарал чагӀадасан гьечӀо рукӀине кканани, гьецинги гьел лебаллъизеги ккола, гьел цӀодорлъизеги ккола, يتدبر пикру гьабизе ккола, цинги гьезасан гьечӀого рукӀине кканани. فالعجب гӀажаиблъи буго منهم гьел муташайихзабазул, كيف لا ينظرون ил кин ралагьуларил إلى الآداب المرضية, адабул марзият абуралъун бугеб тӀохьоде. ГьечӀи? ТӀехьал цӀерун ккелеб. Нажидал хъвазе ккола. Адаб марзият тӀехьалде кин балагьулареб? لشيخ жодорго шайих Жамалуддин Гъумукъиясе ругел. Жамалуддин Гъумукъиясасан лъилаха мазуна ругел абун, цинги ГӀабдурахӀман Сугъирасан ругел абун лъилаго машайихзаби рукӀарал гъомехал гӀемерисел. Цинги قدس سره ورزق нилъее ризкъилъунги гьабеги فيض эсул файз ва баракат эсул баракат. Хадуб щиб бугеб? وذلك الكتاب, гьечӀи, гьоркьохъан. كتاب نفيس وهو цинги خلاصة ما في كتب النقشبندية. Адаб марзият. БукӀара. Долде буса жу. Гьелха, وبركاته. وكيف لا يستعملون, гьес кин хӀалтӀизабулеб гьечӀеб, قواعد التلقين, жоца муридзабазда жо малъиялъул правилаби, къагӀидаби, كما بينها, цинги дос жиб гьел къагӀидаби баян гьарунги гӀадин, في ذلك الكتاب, доб китабалда, Жамалуддин Гъумукъияс. مع أنهم, гьал рукӀингун цадахъ гьал муташайихзаби, ليسوا, жал гьечӀел, أعلى مقام, эсаси макъам тӀадегӀаналъун биякъин ракӀчӀун. ولا أدري, дида лъаларо, سبب اجترائهم, гьал адаб тун кӀанцӀиялъе сабаб, اجتراء ккола адаб тун кӀанцӀи. Цинги гьаз цинги адаб теялъе сабаб лъаларо, على مخالفة, эсде данде рахъиналъе. Щайила гьаз гьаб اجتراء адаб тун кӀанцӀи гьабулеб бугелъ сабаб лъаларила инда. إلا أن الشيطان, шайтӀан букӀин гурони, زين لهم, элъ дозе берцин бихьизабун, ما كانوا, гьесда жодоцаго гьабулеб бугелъун буго жо. Гьей иблиса жодоца гьабулелъун буго муташайихлъи берцин бихьизабун ратани гурони, гьецинги жодорго цинги шайихасдасан цинги баян гьабуралъун буго жоялде данде рахъун, адаб тун досде данде рахъин кӀанцӀиналъ дида тӀокӀаб сабаб лъалеб гьечӀила. سامحهم الله, Аллагьас эзе биччаби-хъанти гьареги, мусамахӀа гьабеги, أنى يؤفكون, руссуне кире ругел гьел, кир руссуне ругел гьел. الباب الرابع. Тезе буги? Тезе ккела гьанже. ШайтӀа горалъул кассеталъ ван ккола. اللهم إني أستودعك ما علمتني فارده عند حاجتي إليه. Гьаб лъикӀаб вагӀза буха жакъа гьечӀи. Гьаб тӀехьалъ бищун лъикӀаб жо буго, муридзабаз шайихлъи гьабичӀо тей. Основной жо. Гъоса шайихлъи гьабиз лъугьунелъул чагӀи. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا من يرى ولا يرى وهو في المنظر الأعلى، فرج عنا ما ترى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي محمد وآله وأصحابه أجمعين.